Baengh orn, baengh orn njiec aanx, laengz zingh Ziouv, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Yie mv baac haaix lauh mv duqv faaux naaiv daaih duqv, lauh faaux nzunc naaiv sin gauh zinx deix dien. Nzunc gaang loz faaux daaih se mbuo daan deix joux baav waac mienh gorngv, mbuo gorngv waac camv deix dien naaiv mienh gauh hiuv duqv deix dien mbuo nyei eix leiz, mbuo gorngv waac mienh gauh bieqc hnyouv deix. Mbuo lauh lauh gorngv nzunc naaiv mienh mv nangc haih bieqc hnyouv ndongc haaix. Liuz se tov mbuo yietc zungv longc noic deix dien muangx deix waac oc. Ninh mbuo gorngv waac se waac da'yietv maaih diux gengh baeqc waac nyei jauv. Mbuo gorngv daaih maaih deix mbuo baeqc waac nor mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei, mv baac wuov dongh waac ndo deix wuov deix, mv zeiz gorngv gengh mbuo mv bieqc hnyouv mbuo gorngv haaix nyungc waac lorqc, mv baac dongh mbuo nyei eix leiz gorngv daaih naaic mienh mv nangc bieqc hnyouv. Se tov mbuo yietc zungv tengx jienv muangx oc. Yie ganh yietc daaih mv nangc haih taan Ging-Sou ndongc haaix, ziouc daaih lamh mv duqv faaux daaih, mv nangc duqv kungx daaih se ih zanc naaiv gorngv taux mv duqv kungx se weic naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux yie nyei waac se weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo kungx maaih wuov tuix waac, tuix nzuih, tuix eix nyei jauv oc. Mbuo yietc liuz mbuo benx baamh mienh daaih, daaih maaih deix dien haaix nyungc mbuo zoux mv cuotv, mbuo yaac maaic bun mienh. Mbuo zoux mv taux nyei dorngx mbuo yaac tuix nzuih lo haaix, mbuo mv haih zoux mv duqv. Mbuo zoux jienv mingh zoux jienv ndongc haaix mbuo buatc haiz mv duqv leic, mv duqv qaqv, mv duqv nyei ga'naaiv wuic nzuonx bun mbuo, mbuo yaac mv zoux guangc njiec hnangv nor. Mbuo yietc liuz baamh mienh mbuo yietc liuz zoux nyungc zoux mv taux dorngx, zoux mv taux mueiz oc. Zoux ndongc haaix yaac mv haih duqv. Weic naaiv mbuo buatc ih zanc naaiv jangx zuqc, mv zeiz gorngv jangx zuqc, mbuo buatc ih zanc naaiv wuon-baengc daaih njiec daaih hoic jienv mbuo, naaiv mbuo daaih buatc maaih mienh daaih baav yaac mv zeiz gorngv mbuo mv zeiz benx Yesu mienh daaih mbuo yaac mv daaih lorz wuov Tin-Hungh fai mbuo benx jienv Yesu nyei mienh mbuo yaac maaih hnyouv gorngv gengh sienx meih Ziouv gengh benx yietc dauh wuov mbuo nyei wuov domh mienh, mbuo nyei maengc wuov siex mbuo cuotv daaih, mv baac mbuo liemh zungv maiv ziangh hoc mingh lorz weic nyungc, weic zuqc mbuo jiez gorn daaih zinh ndaangc mbuo benx baamh mienh daaih mbuo daaih baamz jienv nor diuc jauv oc. Ih zanc naaiv yie yietc liuz hnangv naaiv fiev daaih yie ganh yaac waac mv nangc benx gorngv duqv longc janx waac zoux daaih. Yie gorngv mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo cuotv seix daaih yietc liuz mbuo longc ziangh hoc camv nyei lorz nyanc lorz hopv daaih zoux uix mbuo ganh nyei hmuangv doic, uix mbuo nyei biauv, uix mbuo ganh hnangv nor. Maaih nzunc baav, nyungc baav, hnoi baav, zanc baav nor mbuo mv zeiz gorngv lorz daaih uix mbuo ganh oc, mbuo lorz daaih zoux wuov zoux naaiv, lorz daaih puix mbuo, bun mbuo haih duqv mengh dauh, bun mbuo haih duqv maaih mengh oc. Hnangv nor maaih nyungc baav mbuo hiuv duqv mengh nyei jauv naaic, mbuo daaih hnangv jaax gengh haiz oix nyei gengh hnangv jaax yiem jienv ndau zunc, mbuo zunc jienv mingh, mv baac mengh nyei jauv naaic maiv maaih haaix nyungc ga'naaiv mueiz, maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh oc. Mengh nyei jauv naaic bun mbuo ganh baamh gen nyei mienh mbuo, yiem naaiv wuov, yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh hnangv mbuo maaih hnangv nor, mv baac mbuo buatc ninh wuov ndaangc mbuo mv zuqc qiemx zuqc nyungc jauv. We have excuses for everything. Mbuo maaih tuix waac, yie gorngv mbuo maaih tuix waac, jaiv waac, nyungc tuix jaiv waac. Dongh ndau dongh wuov mbuo haih lorz, oix lorz nyanc lorz hopv, oix longc mengh dauh yiem mbuo zoux mv taux, mbuo gorngv jaiv waac hnangv nor, hnangv nor maaih ziex nyungc dauh. Mbuo, we may have excuses for all failures, everything, but it's worth knowing God has promised us eternal life. Gorngv mbuo jaiv nzuih nyei, haaix nyungc mbuo yaac zoux mv taux mbuo jaiv nzuih. Zoux daaih mbuo buatc mv duqv leiz mbuo yaac jaiv nzuih, mbuo mv maaih ziangh hoc fai gorngv wuov gorngv naaiv. Mv baac mbuo hiuv duqv yietc diuc wuov Tin-Hungh bun mbuo daaih yietc liuz nyei maengc. Ninh hnangv nor gaax, we may have excuse for failures, everything, but it's worth knowing God has promised everything. Mbuo mangc wuov, yie mv gaengh fiev nor, mv baac wuov mbuo mangc wuov Yo^han Sou, mbuo hiuv duqv longx nyei yiemc sou, mbuo mangc wuov Yo^han Sou wuov da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv taux, naaiv mbuo koi daaih mangc, mbuo maaih deix duqv jangx duqv nyei. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv wuov lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn daaih ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh bun bun mbuo maengc. Zoux haaix nyungc ga'naaiv Tin-Hungh bun naaic, bun mbuo maengc, bun mbuo laah laah oc, bun mbuo free hnangv. Gorngv taux naaic mv baac mbuo zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc mbuo yaac dorh maaih deix dien mv maaih ziangh hoc zoux mv jiex, dorh naaic daaih tuix nzuih oc, tuix bouc daaih gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc daaih mingh fu-sux Tin-Hungh fai mv maaih ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh nyei jauv-louc, dongh mbuo oix, ninh oix mbuo gan ninh, oix ninh yangh jauv, ninh hnangv nor yangh jauv mbuo oix gan ninh fai? Mbuo lorz ziex nyungc daaih tuix bouc. Mbuo mangc nzuonx gaang, yiem naaic nzuonx gaang zinh ndaangc mbuo hnangv mbuo gorngv cuotv seix daaih nor gorngv, geh mbuo mangc maaih i ziex i buo biei joux waac nor, da'yietv joux se gengh nothing in life worth having comes easy. Gorngv maiv gorngv nyungc-nyungc daaih ndau, ndongc wuov ndongc jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc ga'naaiv maiv zeiz hungh haic duqv oc. Tin-Hungh bun mbuo cuotv maengc daaih bun maengc ziangh, mv baac mbuo mv zeiz gorngv mbuo, ninh bun mbuo benx ninh nyei zingh en hnangv, mbuo duqv free hnangv, mv baac mbuo mv zeiz gorngv mbuo zuqc bietv hnangv nor, mv baac mbuo gengh zuqc muangx ninh waac nyei, mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz hnangv nor. Mbuo mv muangx yaac mv duqv. Mbuo mangc wuov da'yietv jiez gorn oc, mbuo baamh mienh hnangv gorngv mbuo baamh mienh weic diuv, mbuo kungx bangc daaih ndau hungh heic nyei jauv hnangv, hungh heic jiez gorn. Haaix nyungc hungh heic mbuo laaic zoux hnangv, mbuo aqc deix mbuo zoux mv jiex mbuo mv zoux oc. Mbuo mangc wuov jiez gorn zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mangc wuov Genesis, mbuo mangc wuov Eve caux wuov Adam caux Eve, mbuo gengh mbuo mangc wuov Genesis 3:1 to 16. Doqc camv nzunc mv baac mbuo aengx doqc jiez gorn, mbuo maaih deix dien ziangh hoc. Gorngv Ziouv Tin-Hungh seix daaih nyei yietc zungv lomc nzaangc ga'naaiv se hnangv gauh guaix jiex nor, gauh guaix jiex nor, naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Gorngv da'nyeic gorngv wuov dauh m'sieqv dorn dau ninh, dau naang gorngv, Yiem huingx gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc zungh-zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx wuov mbu'ndongx wuov zungh nyei ndiangx-biouv nyei cin-maanv maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Mbuo jiez gorn mbuo coc benx baamh mienh hnangv, mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo bouh hungh heic nyei ga'naaiv. Bangc naaic dongh ndau, mbuo yaac mv zuqc zoux haaix nyungc, mbuo oix duqv wuov cin-maanc nyei duqv, oix duqv free nyei, oix duqv manc-manc duqv laa nyei oc hnangv nor. Mbuo buatc nyei naaic jiez gorn daaih hnangv naaic. Mv dungx hnangv gorngv nor, dongh wuov jaaix nyei ga'naaiv mbuo maiv zeiz la'guaih gorngv haih duqv. Naaic ih zanc naaic wuov Adam caux Eve naaic ninh mbuo liemh mv zuqc zoux haaix nyungc, muangx waac hnangv, muangx waac hnangv, gan wuov Tin-Hungh nyei waac njaaux meih, meih gan jienv zoux hnangv. Ndongc naaic mbuo zungv maiv maaih banh zeic, mbuo oix hnangv nor, mbuo oix hungh heic yiem, maiv oix mingh hoqc, mv oix hoqc gan jienv Tin-Hungh zoux mbuox mbuo zoux nyei. Mbuo oix gorngv taux mbuo hnamv taux mbuo oix duqv hnangv. Mbuo buatc naaic Eve, naang nduov ninh gorngv, Meih nyanc liuz norm biouv meih duqv dongh wuov Tin-Hungh duqv nyei. Tin-Hungh hiuv nyei, mbuo yaac hiuv nzengc. Tin-Hungh haih mangc duqv buatc, mbuo mangc duqv buatc nzengc hnangv nor, oix hungh haic hnangv nor. Mbuo baamh mienh maaih diuc jauv. Dongh wuov gauh gorngv zingh-zien nyei, dongh wuov hungh haic nyei ga'naaiv naaic, mbuo duqv daaih nyei yaac mv maaih haaix nyungc gaax jaax-zienc. Gengh mbuo mangc i ziex yiemc liuz naaiv se ih hnoi naaiv daaih mangc naaiv Ging-Sou hnangv daaih gorngv taux haaix nyungc zien waac zien leiz gan naaic, mbuo daaih doqc naaiv Ging-Sou dongh ninh njaaux mbuo hnangv nor, mbuo sai hiuv duqv mengh baeqc. Gengh mbuo mangc wuov Matv^taai Sou. 16 zaang 24 mingh lorz jienv 25. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh oix zuqc siev jienv ganh, siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ganh nyei, ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc, duqv maengc ziangx aqv. Hnangv naaic, mbuo ga'laaic gorngv wuov Tin-Hungh ceix cuotv mbuo daaih dorh ninh nyei Dorn nyei nziaamv daaih maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo za'naaic duqv baeqc baeqc yiem hnangv. Zien nyei mbuo mv zuqc bietv, mbuo mv haih zuqc bietv hnangv nor, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc mbuo haih duqv mbuo maengc ziangh. Zoux haaix nyungc zanc mbuo duqv maaih maengc ziangh jienv nyei weic ninh. Mv baac mbuo nyei nyungc zoux mbuo zuqc gan jienv ninh zoux hnangv nor. Ninh gorngv mbuo oix duqv dongh wuov gengh zien maaih jaax-zinh, maaih wuov duqv longx nyei jauv, nyei nyungc jaaix nyei jauv, mbuo zuqc gan jienv zoux, oix zuqc nyiex jienv ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo dauh dauh mv zeiz gorngv yie tov yie mbuo nyei fu'jueiv, yie tengx fu'jueiv ndaam ziepc nzaangc jaax mv duqv oc. Mbuo dauh dauh zuqc ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Maiv zeiz hungh haic oc. Mv zeiz gorngv yie hnamv taux yie oix mingh tin-dorngh yie duqv mingh hnangv naaic. Mv zeiz, mv zeiz hnangv wuov, i gorngv oix duqv cong-mengh, ninh yaac nyanc norm biouv daaih hungh haic nyei, ninh nziux norm biouv daaih duqv cong-mengh. Mv zeiz hnangv naaic, aqc nyei. Hnangv naaic, aengx mangc wuov da'nyeic wuov da'cietv, wuov da'cietv, 21 oc, 21 lorz 23. Da'7 zaang 21 yiemc gorngv, heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siepv zuiz wuov hnoi mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douh Tin-Hungh nyei waac, yaac zunh mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Ih zanc naaiv benx diqv dien a'leiz gorngv taux mbuo dorh mbuo nyei cong-mengh fai dongh wuov mbuo zuotc daaih mbuo kungx hnamv daaih gorngv gaatv daaih gorngv mbuo zoux gong mbuo zuqc bietv. Yie mbuox taux ziangh hoc siepv mueiz nyei ziangh hoc mbuo zuqc bietv hnangv nor, yie zoux duqv ndongc haaix, yie zuqc saauv jienv fiev jiex nyei daan, yie zoux duqv ndongc haaix, zoux duqv ndongc haaix, meih zuqc bun yie bieqc. Maiv zeiz hnangv naaic. Naaic mbuo zoux dongh wuov Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, Tin-Hungh zoux mbuox mbuo gan wuov, mbuo zuqc gan wuov. Kungx gorngv meih zoux daaih kungx, meih kungx bietv hnangv, meih nyungc-nyungc meih zoux diqv dien nyungc meih saauv jienv funx jienv. Gorngv yie zoux naaiv yie maaih buonc haih duqv bieqc tin-dorngh. Yie zoux wuov yie maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo maiv haih bietv hnangv nor. Mbuo muangx waac hnangv. Mbuo naaiv dangh dien hnoi mbuo mangc njiec ninh hnangv naaic gorngv jienv mingh. Dongh wuov deix ih zanc naaiv se ninh njaaux taux gorngv taux wuov deix Faa^li^si mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo kungx ceng ninh ganh, ninh mbuo ganh maaih cong-mengh, ninh mbuo ganh hiuv duqv longx, ninh mbuo hiuv duqv leih, Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc gauh longx. Mv baac zien naaic ninh mbuo hiuv duqv longx nyei, mv baac ninh mbuo maiv gan jienv Ziouv nyei leiz-latc, zunc jienv gan jienv naaic mingh. Ninh mbuo kungx zoux daaih oix daaih ninh mbuo ganh hnamv duqv zoux hnangv, oix bangc hungh hec nyei jauv hnangv ninh mbuo gorngv daaih. Aengx mangc yie yiemc, yie mbuo mingh da'yietv Yo^han Sou oc. Da'2 zaang da'3 mingh lorz da'6. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Maiv zeiz yiem ninh hnyouv aqv. Zien-zien wuov Tin-Hungh nyei leiz maiv zeiz yiem ninh hnyouv, maiv zeiz yiem mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo gaatv daaih, mv zeiz gorngv yie haiz maiv doic, yie zuqc zoux, yie haiz gamh nziex weic zuqc yie zoux sic haih dorngx Tin-Hungh, fai yie zoux mv taux wuov yie haiz oix zuqc zoux weic zuqc yie hnangv jaax yie zuqc bietv yie ganh nyei mbenc, yie ganh nyei wuov ndaangc sai deix mingh taux, maiv zeiz hnangv naaic. Ninh mbuo duqv daaih Tin-Hungh ceix fuqv daaih ninh bun mbuo weic ninh nyei en hnangv, mv baac mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Zuqc muangx waac, mv zeiz gorngv mbuo ganh hnamv daaih yietc zoux. Mbuo aengx daaih ganh mangc wuov Matv^taai Sou 19 zaang 21 yiemc. Naaiv gorngv Yesu mbuox ninh, Se gorngv meih oix zoux dunh yunh nyei mienh, oix zuqc mingh maaiz nzengc meih nyei, mingh maaiz nzengc meih nyei ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh bun mienh jomc mienh. Hnangv naaic meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv wuov tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan jienv yie mingh oc. Naaiv gorngv taux wuov gan, mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo oix mingh tin-dorngh mv baac maiv zeiz hungh haic. Wuov tin-dorngh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ih zanc mv dauh mienh lunx mienh fai butv zoih mienh, mbuo hiuv duqv longx nyei. Ninh oix mingh tin-dorngh nyei, mv baac ninh maiv haiz oix guangc ninh nyei baamh gen nyei zoih buv, ninh maaih mbu'ziex ninh mv oix guangc, mv haih guangc, weic zuqc ninh oix bouh hungh haic hnangv. Ninh ga'naaiv gorngv ninh nyei maaih zoih buv, maaih jaax-zinh jaax-dorngx longx aqv, dorh naaic maaic. Bangc hungh haic nyei jauv, mbuo baamh mienh dongh wuov gengh zien jaaix nyei ga'naaiv, mbuo maiv haih duqv. Mbuo maiv haih duqv free. Mbuo duqv free nyei ga'naaiv maiv zeiz dongh wuov mbuo maaih haaix nyungc jaax-zinh nyei. Mbuo mangc da'nyeic baan nyei ga'naaiv. Nothing in life worth having is free. Dongh wuov dongh jaaix nyei ga'naaiv, dongh ndau mbuo gengh haiz gengh benx duqv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, mbuo maiv haih duqv wuov baeqc baeqc duqv. Dongh jaaix yiem mbuo maengc nyei ga'naaiv maiv zeiz baeqc baeqc duqv. Mbuo zuqc bietv nyei, zuqc guangc qaqv, zuqc guangc za'eix, zuqc ndortv maengc nyei yaac maaih, zuqc mienh daanh yaac maaih, zuqc kouv, zuqc naanc hnangv nor, liuz maaic nyei mbuo cingx daaih haih duqv. Mbuo mangc wuov E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'feix mingh lorz da'hmz caux da'ziepc. Da'nyeic zaang da'feix mingh lorz. Naaiv gorngv mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo haih laaix, maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh daic, dorngx daic mi'aqv. Ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix meih mbuo daaih, bun meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic dongh Tin-Hungh jiex ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh daaih gorngv taux ninh bun mbuo maaih maengc ziangh, bun mbuo maaih qiex tauv, mbuo maiv dungx guangc, mbuo muangx jienv waac mingh. Mbuo maiv zuqc bietv haaix nyungc. Hnangv gorngv maiv zuqc bietv naaiv, deix gorngv ziangx gorngv zinh ndaangc Tin-Hungh daaih zoux ziangx mi'aqv, mbenc ziangx mi'aqv. Mbenc ziangx naaiv maaih naaiv diuc jauv, naaiv diuc gong meih daaih zuqc gan jienv zoux, meih daaih zuqc gan jienv naaic mingh. Naaiv mangc naaiv Baulo ninh daaih fiev deix gorngv ziangx hnangv nor. Mbuo dongh wuov jaaix nyei ga'naaiv, mbuo la'guaih gorngv, la'guaih duqv, la'guaih, mienh la'guaih bun mbuo hnangv naaiv. Nothing in life is worth having is free. Nothing's free. Aengx mangc yie yiemc jienv wuov Ko^lo^si Sou, da'yietv 23 mingh lorz 21 mingh lorz 23. Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei caux hnamv nyei waaic sic, bun meih mbuo leih Tin-Hungh go caux ninh zoux win-wangv nyei mienh miangv mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv se weic Giduc nyei orqv sin. Orqv sin zuqc daic weic dorh meih mbuo mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei, maiv maaih uix, maiv maaih dorngx daanx. Ninh maaiz mbuo nzuonx daaih, ninh dorh ninh nyei Dorn nyei orv daaih maaic bun mbuo, maaic daaih maaiz mbuo nzuonx daaih. Naaic maiv zeiz hungh haic, naaic mienh zungv, maaih dauh mienh zungv zuqc ndortv ninh maengc, mbuo cingx daaih haih duqv maengc ziangh. Naaic maiv zeiz duqv free. Naaic jaaix nyei, gengh zengv jaaix nyei ga'naaiv. Dongh mbuo hnangv gorngv nor, dongh mbuo duqv dongh ndau free nyei ga'naaiv naaic, mbuo zungv mv maaih haaix nyungc ga'naaiv ndongc haaix jienv, ndongc haaix maaih nyei ga'naaiv mengh. Aengx da'nqaang mbuo mangc wuov Lugaa Sou, dangh doqc dangh nzengc wuov daaih mangc taan deix dien. Lugaa Sou wuov 14 mingh lorz 26 lorz 27. Gorngv, haaix dauh daaih lorz, haaix dauh lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv ninh hnamv ninh nyei die maa, ninh nyei auv caux fu'jueiv caux muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc gengh dongh wuov gengh mbuo buatc gengh hnamv daaih maiv nyungc gorngv gauh jaaix jiex mbuo hnamv mbuo ganh nyei maengc naaiv zeiz saah. Mbuo mingh ndau yiem gamh nziex daic, mingh ndau maaih nzauh heix diqv dien haaix nyungc mbuo yaac gamh nziex mbuo ganh, gamh nziex mbuo fu'jueiv zuqc ndortv naanc, mbuo nyei domh mienh ndortv naanc, mbuo nyei auv-jueiv auv nqox ndortv naanc, mbuo nzauh heix ninh mbuo. Mv baac maiv nyungc gauh jienv jiex naaic norm ziangh hoc hnangv nor. Mbuo maaih dien haaix nyungc mbuo kungx bangc mbuo nyei muoz-doic, mbuo qiemx maaih muoz-doic, auv-doic, fu'jueiv qiemx zoux nyungc, mbuo zungv guangc nzengc haaix nyungc mingh lorz ninh mbuo, tengx ninh mbuo. Mv baac Ziouv Yesu mbuo gorngv, mbuo naaic, meih mv haih guangc duqv naaic, mbuo zuqc guangc nzengc hnangv deix naaic, meih za'gengh oix zuqc maaih banh zeic haih guangc duqv nyei, meih cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc, gauh jaaix nyei maengc nyei ga'naaiv nor. Mbuo yietc liuz hnamv daaih gorngv duqv ga'naaiv, maiv jaaix duqv free jaaix nyei naaic, mv jaaix, mv jaaix. Jaaix jiex nyei dongh mbuo maengc, yietc liuz nyei maengc naaic gauh jaaix jiex. 27. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh yaac zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Benx deix maaih diuc hnangv jaax mbuo zoux gong, mbuo dauh dauh gan jienv Tin-Hungh ninh njaaux nyei waac, ninh gorngv nyei waac, mbuo zuqc gan jienv. Mbuo dauh dauh zuqc ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Gorngv daaih naaic mbuo namx nyei jauv naaic daaih weic hnangv naaic Mbuo maaih jaiv nzuih nyei jauv, jaiv waac nyei jauv, jaiv za'eix nyei jauv, camv jiex ndaangc mingh. Yie ganh mv baac jaiv nyei lorqc. Mbuo baamh mienh maaih nyei fiem-fingx nyei, mv baac ninh gorngv taux dongh wuov jienv jiex, jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem naaiv lungh ndiev se mbuo nyei maengc, yietc liuz nyei maengc, mv zeiz mbuo ziangh jienv nyei maengc nor ziangh hoc jaaix jiex. Mbuo oix zuqc haih guangc jienv dongh mbuo hnamv daaih mbuo buatc jaaix jiex mbuo maengc nor ziangh hoc. Mv baac mbuo dongh la'kuqv jaaix jiex se mbuo ganh yietc liuz nyei maengc, mv zeiz ih zanc ziangh jienv nyei maengc. Mbuo zuqc hnoi-hnoi zanc-zanc zuqc fu-sux jienv Ziouv. Geh wuov mangc wuov da'faam joux nyei waac, da'faam diuc nyei waac gorngv taux wuov obedience, evidence of faith. Geh dongh wuov mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, se benx gorngv taux meih gengh ziangv muangx waac nyei mienh oc. Mbuo lorqc gorngv taux wuov zinh ndaangc mbuo buatc fu'jueiv, meih norm hoz meih maiv muangx waac, geh maiv muangx waac nor mv zeiz gorngv mienh gorngv nyei meih qaqv nauz, qaqv nauz qaqv hemx, mv baac meih mv muangx jienv zorng norm zotv fai mv zeiz naaic mbuo, mbuo gorngv mbuo mienh nyei waac, janx nyei waac mv baac hnangv nor obedience. Mbuo muangx waac naaic weic zuqc mbuo muangx waac, mbuo gengh zuqc gan jienv zoux, mbuo se muangx waac. Mbuo baamh mienh waac maaih buo biei joux yiem naaic bieqc jienv naaic. Yietc joux waac hnangv, ga'sie zuqc maaih buo biei ziemx lengc nyungc ga'naaiv hnangv. Obedience, geh janx nyei waac gorngv obedience, meih zuqc muangx waac. Wuov mangc naaiv deix yiem naaiv Lugaa Sou oc, wuov 19 zaang, 11 lorz 27. Geh naaiv ndaauv deix dien naaiv yie mv doqc nzengc aqv, mv baac mbuo gorngv taux da'yietv doqc yietv ziex yiemc, mbuo daaih mangc mangc gorngv jienv mingh. Mbuo hiuv duqv naaiv longx nyei, 19 zaang 21 geh. Naaiv wuov 10 diuh nyaanh nyei waac-beiv gorngv taux naaiv wuov, naaiv se mv doqc, naaiv se wuov Yesu ninh gorngv taux waac-beiv daaih bun mbuo zieqv gorngv, mv zeiz gorngv mbuo ganh, nqa'haav gorngv daaih zunv daaih mv zeiz gorngv mbuo ganh hnamv daaih mbuo oix zoux nyei, mbuo buatc haaix nyungc gauh horpc jiex mbuo zoux daaih, Ziouv Yesu gauh oix hneiv mbuo, mbuo nyei biauv-ziouv gauh oix hneiv mbuo. Maiv zeiz hnangv naaic. Obedience, mbuo gengh zuqc muangx waac nyei, ninh mbuox meih zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux nyei, mbuo cingx daaih duqv. Se gorngv taux zanc mbuo buatc naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux ninh dorh wuov nyaanh daaih bun ninh nyei bou daaih heuc ninh bou, wuov dauh paaiv daaih wuov dauh zoux nyungc, wuov dauh zoux nyungc, wuov dauh zoux, meih dorh mbu'ziex mbu'ziex mingh zoux nyungc. Mbuo buatc nqa'haav laai wuov dauh ninh gamh nziex maiv gamh nziex ndortv nyaanh fai lueic fai oix hungh hec fai mv zoux haaix nyungc oc, ninh mv zoux haaix nyungc, zorqv nyaanh mingh wuov njunc jienv, biopv jienv biauv ndau fai bingx jienv naaiv taux ziangh hoc Ziouv Yesu fai ninh nyei wuov biauv-ziouv nzuonx daaih, zorqv daaih koi cunv jienv Ziouv hnangv nor hnangv. Ninh zoux haaix nyungc? Mv zoux haaix nyungc nyungc oc. Mv zuqc zoux haaix nyungc. Ga'naaiv gorngv hungh hec nyei, ninh mv ndortv a'hneiv aqv. Ziouv gorngv, mv zeiz gorngv meih gengh dorh bietv nyaanh mbuox ndaangc wuov deix buo dauh, Orv, meih zoux duqv longx aqv, bietv daaih, yie a'hneiv bun meih. Mv zeiz naaic, zanc naaiv nyungc zeiv se gorngv taux muangx waac nyei jauv, obedience, muangx waac nyei jauv. Ih zanc dauh nqa'haav laai wuov dauh da'feix dauh fai ninh nyei nyaanh wuov ninh siou daaih cingx daaih zuqc dorh bun duqv wuov deix hnangv nor. Mv zanc naaiv mbuox taux gorngv obedience is evidence of faith. Mbuo muangx waac nyei, mbuo gan jienv Yesu nyei waac zoux jienv mingh se benx wuov zorng-zengx oc, benx mbuo nyei zorng-zengx daaih bun Yesu buatc gorngv mbuo gengh muangx waac nyei hnangv nor. Mangc wuov Hipv^lu Sou 11 zaang. 11 zaang da'6 yiemc. Se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix, lorz ninh wuov deix mienh. Hnangv gorngv nor, Mbuo za'gengh zuqc sienx dingc, sienx gengh, sienx gengh maiv maaih dorngx jai nzueic, gengh maiv maaih funx haaix nyungc gauh jaaix jiex. Sienx dingc gorngv dongh wuov Yesu bun daaih, wuov Tin-Hungh bun daaih mbuo nyei, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc naaic, maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex. Meih maiv zuqc zoux haaix nyungc, maiv zuqc bietv, mv baac meih zuqc muangx waac nduqc diuc, muangx waac nduqc diuc. Obedience, mbuo zuqc daaih benx, mbuo muangx waac mbuo nyei nyungc, ninh mbuox mbuo zoux hnangv naaic, mbuo zoux jienv mingh nor, ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv benx zorng-zengx gorngv meih za'gengh sienx dingc Tin-Hungh nyei, sienx dingc nor, mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Obedience is evidence of faith. Aengx mangc yiemc ninh mbuo guon jienv. Mangc wuov da'yietv Yo^han Sou oc, da'hmz zaang. Da'faam mingh lorz da'hmz. Mbuo baamh mienh Tin-Hungh, mbuo baamh mienh mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv ganh. Ninh nyei lingc naaic maiv aqc, mbuo loc gorngv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maaih hungh jaa koi nor, mbuo haih buangh doic zoux leiz-baaix, mbuo mingh zoux leiz-baaix, kungx hec nyei gan. Mv dungx buatc douc ndau mienh dorh ga'naaiv daaih haiz hungh hec nyei, mbuo ga'laaic gorngv duqv hungh hec nyei duqv hnangv wuov, hnangv naaiv ipv nor, hungh hec nyei nyei, yie mingh zorqv wuov norm njuov norm biouv daaih nyanc liuz, yie duqv cong-mengh, duqv guai. Hungh hec nyei ga'naaiv maiv zeiz dongh jaaix nyei ga'naaiv. Jaaix nyei ga'naaiv mbuo zuqc muangx gan jienv mbuo cingx haih bieqc duqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv, bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen, se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen, se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh gengh zoux, Yesu se zoux mbuo Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Dongh naaic nduqc dauh hnangv haih mbuo haih njoux duqv mbuo yietc liuz nyei maengc. Mv baac maiv zeiz hungh hec. Jaaix nyei ga'naaiv maiv zeiz hungh hec. Se laengz zingh naaic gorngv daaih liuz, daaih kuh mangc yiem Ging-Sou doqc hnangv, mv baac gorngv taux mbuo haih, ih zanc naaiv haih hnangv jaax nyungc ziex nyungc nyauv taux yie ganh, mv baac nyungc nyungc haih zoux, yaac haih hnangv jaax ndortv leih go deix Tin-Hungh nor, tov Ziouv guangc nyei zuiz. Mv baac mbuo se yiem naaiv mingh se fungx deix dien mbuo yietc zungv daaih tengx deix doic la'haic. Se jai nzuih nyei jauv naaic camv oc, mbuo deix yietc liuz maaih nyungc jiem fingx daaih liuz mbuo mangc naaiv zunv nor nyei waac se maaih i ziex joux. Our greatest failures in life are our lack of commitment. Mbuo yietc liuz dongh mbuo zoux mv taux nyei, mv maaih taux nyei, mbuo haiz zoux mv duqv, mbuo haiz mv duqv leiz, mbuo yaac mv zoux. Mbuo zoux dangh, zoux dangh, zoux diqv dien, zoux diqv dien hnangv, zoux taux guangc jienv mingh weic zuqc mbuo haiz zoux mv cuotv haaix nyungc, zoux mv taux mbuo yaac guangc jienv mingh. Mbuo mv haih zoux cuotv haaix nyungc. Sienx Yesu daaih, fu-sux Yesu, fu-sux yietc ziex hnoi mbuo haiz aqc haic, qiem haic, guangc ziangh hoc camv haic, haiz mingh mv taux, weic maaih ziex nyungc kuonx jienv mbuo hnyouv, mbuo dorh naaic deix jai nzuih. Mbuo mv haih zoux mv taux, mbuo mv haih bietv duqv, mv zeiz gorngv bietv, mbuo mv haih gan duqv Tin-Hungh. Hnangv naaiv gorngv nor, naaic haih aqc bun mbuo, mbuo mv haih ndaam duqv naaiv ziex zaangc jaax. Mbuo mv haih zoux mv jiex nyei se weic zuqc dongh naaic wuov mbuo waaic nyei jauv. Our greatest failures in life are our lack of commitment. Da'nyeic joux, our greatest enemy in life is our excuses for not having commitment. Mbuo zoux mv jiex, oh, yie maiv maaih ziangh hoc, yie zoux mv taux, yie maiv haih, yie maiv maaih cong-mengh gorngv cuotv, yie maiv maaih cong-mengh zoux mv jiex, yie gamh nziex haic, nyaiv haic, zoux mv taux. Mbuo dorh ziex nyungc daaih jai nzuih, jai mbuo ganh. Naaic se benx wuov Saadaan nyei waac oc. Weic mbuo buatc nyei jangx wuov Adam caux Eve nor, Saadaan nyei eix leiz, Saadaan nyei fiem-fingx se dorh oix bun meih nyungc-nyungc zoux haih hungh heic nyei, zoux meih zoux gan jienv mingh hungh heic nyei. Naaic se Saadaan nyei. Mbuo zoux mv jiex weic naaic. Can make no excuses for not having faith. Mbuo maiv haih dorh nyungc deix jaiv zuiz gorngv mbuo mv maaih sienx fim, mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo mv maaih dorngx deix jaiv mbuo nyei zuiz. Life is a gift and it's not cheap. Mbuo nyei zien maengc, mbuo ziangh jienv maengc, mbuo yietc liuz nyei maengc maiv zeiz wuov baeqc baeqc duqv, maiv zeiz free. Mbuo zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, oix zuqc ndortv za'eix ndortv guangc ziangh hoc, oix zuqc dieh nyaiv dieh kouv, maiv dungx guangc mbuo za'gengh haiz yietc liuz duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh.